Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛni, banɛ ruac kɛ riet tin kɔn tin tuɔkɛ kɛ ɣä. Ce̱tkɛ mi te nɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam kä riet ti, please go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Language School. Kä riet ti ba ji̱ ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ, mi wi̱i̱ kɛ go̱r ban jɛ tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ duäc. Da, wu, ɣä, ca, duäc. Nɛmɛ cɔalɛ wä, ɛnɔ, wu kɛnɛ ɣä, duäc ɛnɔmɔ. Nɛmɛni cɔalɛ di, mi ni ɛ kuɛn. Cɔalɛ gua̱th, gua̱th. Kä nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ kuäär, kuäär. Kä nɛmɛ dee kuɛni di, kuäärä, kuäärä. Kä nɛmɛ dee cɔalɛ di, mi di pinyɛ, cɔalɛ kuän, kuän. Go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö bikɛ nyɔk kɛ mi kuɛni kɛ kɛl kɛɛli kɛ ɣöö bi kulɛ mal a cupɛ lɔcdu kɛ gua̱thdan dɔ̱ŋ dee raan dee a duɔ̱ɔ̱r derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛnɔ, kɔn ŋäc tëë kä ta̱a̱dan ku practice ku la̱t kɛ jɛ. Nɔnɔ. Mi ci ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ni ɣöö nɛmɛ kuän, this one, nɛmɛ ni ɣöö kuän. Ci mi ci nɛn ɔn kä nɛmɛ dee cɔl i̱di, this one. Nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ guär. Kä nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ lua̱ŋ. Nɛmɛ cɔalɛ di gua̱a̱th ɛmɛ, cɔalɛ luäk. Nɛmɛni luäk. Mi luäk ɛ duɔ̱ɔ̱r, ti kɔn kɛ luääk. Ti kɔn kɛ ŋuääk. Ti kɔn kɛ ŋuääk. Wi̱dan piny gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn mi cɔalɛ di ŋuɛny. Ɛ ŋa kɛ wu kɛ ɣä kɛ nya cɔalɛ ŋuɛny. Ɛnɔnɔ. Kä thok naath mi la go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ bi nɛmɛ bi da̱a̱k. Ci nɛmɛ ɛ ŋuɛk mi ci kɔn ɛn, ya. Nɛmɛni ŋuɛk kä rɛw cia ɣä cia nɛn te jɔw ɣä kä. Ɛnɔnɔ. Wu kɛnɛ ɣä ŋuɛk, ŋa, wu, ɣä, ka, ŋuɛk. Ko ji̱ ram mɔ go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ bi ta̱a̱dan lɛt ŋuani jɛ bi ŋa̱c, ɛnɔ. Nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ luääk. Nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ ŋuääk. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ŋuääk. Nɛmɛ cɔalɛ, cɔalɛ ŋuɛny. Ŋa, wu, ɣä, nya. Nɔnɔ. Bi rɔɔdu jakä bi ti bi ka kuɛni gɔaa kɔ bi kɛ kulɛ ŋa̱c. Banɛ jɛ tuɔk bi kɔn wee wä nhial nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn titin dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Kɔ mi ci raan mi cɛ thok cɛ jɛ ŋa̱c, by the way, la ta̱a̱dan ɛn kuɛn kɛ tɔ la ŋa̱c jɛ. Nɔnɔ, nɛmɛ cɔalɛ ŋuɛny, ŋuääk, ŋuääk, luääk. Nɔnɔ. Ci raan cɛ bi surprise ɛn ɣöö ŋu mi nɛmɛ ɣɛn da̱ŋ rɔ kä nɛmɛ ɣä kɛl. Ya ɣöö riet ti kɛn kɛ dɛɛk. Bi rɔ cu jakä familiar bä kɛ kɛ. Kɔ mi ci rɔ jakä familiar, then bi ta̱a̱ naan naŋ kɛ bi ŋa̱c ɛnɔnɔ. Kɛ kä thok Nuɛri ti kɛn kɛ dɛɛk gɔ̱a̱riɛn ɛ mɛni jɔwdiɛn ɛnɔnɔ. Bi go̱o̱r bi rɔ jakä familiar ti bi kɛ ŋa̱c, kɔ ci kɛn bi kulɛ la dhal. Kɔ mi ca ji̱ dhal then, mɛ mi riet diɛn mi dɔ̱ŋ deri ŋa̱c, cɛ ji̱ bi luäk. So jɛn la kula go̱r mɔn ɣöö ba riet ba jɛ ŋa̱c kɛ nhiam. So nɔmɔ lua̱ŋ, nɛmɛni guär, nɛmɛ ɛ kuän, this one, bi kɔn ŋa̱c ɛnɔnɔ, nɛmɛ kuäär, nɛmɛni kuäär, nɛmɛ kuäärä, kuäärä, nɛmɛ kuäär, nɛmɛ gua̱th, nɛmɛ duäc ɛnɔnɔ. Kɛ riet ti bi ŋa̱c, la ɛn mi tuɔɔk kɛ wu kɛ ɣä, bi ŋa̱c ɛn ɣöö dee naŋ ɛ di, ɛnɔ. Luni jɔk bi nyɔk guec kä, ɛnɔ, bi rɔɔd yu ka̱p duɔ̱ɔ̱r bä thi̱n, 'cause run mi duɔ̱ɔ̱r yu ben bi yu ŋa̱c, ɛnɔ. Tëë riet i̱ cam la la̱t kɛ lo̱ŋ ɛ Nuɛrɛ, ce̱tkɛ nɛmɛ mi ca lɛl i̱ ŋuäny ɛnɛ, kɛnɛ ŋuäk, la ŋuäk du ji̱ raan, nɛmɛ ŋuäk mi ci wä gua̱a̱ mi com ni ŋuädu rɛy yiër, dee cɔl i̱ ŋuäk. Nɔnɔ. Yiër la cupɛ ni ŋuäk dee lar nɔnɔ. Luääk kɛ ram luäk na, ɛnɔ, luääk. Ba luäk mi naan a ka̱m kɛ na, ti kɛn kɛ dɛɛk nɔnɔ kɛ ta̱a̱ thok naath. Go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi a nɔŋ rɛy gua̱a̱p cua mal a cupɛ kä yɛ. Ɛnɔnɔ, ba ran ŋi̱eec kɛ ti ŋuan, la rɛy banɛ, bikɛ jek kɛnɛ banɛ yual mi dhal kɛnɛ ka online, kä jɛn channel ɛmɛ. Bi ŋi̱i̱c ɛmɛ yɛ a jek thi̱n ɛnɔ, banɛ jek kä mi dɔ̱diɛn.